Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ August pa 26 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 1, Tawˇ naˉ ve liꞈ 16 ka naˉ 1. Ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ ve kanˉ hk'aˇ gu hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ tawˆ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ ma coˇ caˇ leh hk'aˬ ma hpeˆ dawˇ leh kanˉ te kaꞈ, yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh k'o, maˇ hpehꞈ la g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve caˇ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve KFC k'oˆ ve, Kentucky Fried Chicken k'oˆ ve g'aˆ shaˍ hu a ve chi ve htaꞈ teˇ tawˆ piˇ shehˍ hpaˇ chaw maꞈ poˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Sanders meh ve maꞈ poˍ chi teˇ g'aˇ chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, g'aˆ shaˍ hu ve awˬ lawn chi htaꞈ te leh yawˇ sha hteˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui social media hk'aw yehˇ chehˇ ve Meta company, Facebook k'oˆ lo naˉ neˬ le, Mark Zuckerberg yuˬ law k'o, yawˇ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ a ciˉ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, yawˇ geh lo paw sha ve awˬ ceuˬ 46 billion hk'a gaˬ cawˬ taˍ peuˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Yaꞈ nyi nuclear, ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o အနုမြူဗုံး tehꞈ k'oˆ ve, hehnˇ jaˇ ve aˬ miˍ shiˍ lonˉ htaꞈ poˆ tuˬ te tawˆ piˇ shehˍ, te tawˆ la shehˍ hpaˇ Albert Einstein meh ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi a, yawˇ ve a shaꞈ 32 hk'awehˍ htaˇ kaꞈ, E is equal to mc square k'oˆ ve, chi aˬ miˍ shiˍ poˆ tuˬ ve hehnˇ jaˇ ve htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve htaꞈ, te tawˆ piˇ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yawˇ 32 hk'awehˍ htaˇ kaꞈ yawˇ ca mawˬ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ ve maꞈ poˍ lonˉ Alexander the Great yuˬ law k'o, a shaꞈ 20 hk'awehˍ htaˇ kaꞈ yawˇ Heˍlaˍsaˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ peuˬ. 22 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ chaw chi Paˇshaˇ Empire hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ, maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh kanˉ te taˍ ve Moˉseˍ chi a, 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ yawˇ htaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ tcuh piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, yawˇ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ ve Yawˇshuˆ k'o, a shaꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ awˬ hoˉ g'a te ve. Yoˇsehꞈ yuˬ law k'o, 30 hk'awehˍ ceh tiˉ sheˍ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve. K'o, chaw chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve a nyi htaˇ, teˇ taw leh teˇ taw maˇ shuˍ law. Saˍmo-eˍlaˆ hk'e k'o, a shaꞈ 3 hk'awꞈ hpaˇ ehˍ ceh kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh, Eˇliˇ geh chehˇ htaˇ tawˇ yaw piˇ ve hk'aw, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ hto maˍ piˇ ve. Chi k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hkawˇ k'o, အောင်မြင်မှု tehꞈ k'oˆ ve uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve, uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, hk'aˬ ma coˇ caˇ leh hk'aˬ ma te kaꞈ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ 16 ka naˉ 1 ve hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui a shu yawˇ ve kanˉ hk'a gu hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, te tawˆ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ uiˍ la tcuh laˇ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh ceh k'o, nawˬ ngaˬ hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te kaꞈ maˇ hpehꞈ law. Chi pa taw, uiˍ la mvuh la ve awˬ bon g'a ve chaw k'oˆ ve chaw, a shaꞈ maˇ caˉ daꞈ law mehˍ. A shaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te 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 leh g'a lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ te taˇ iˉ chehˇ leh g'a lawˬ tuˬ ve, oˇ hk'e htaˇ hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ kanˉ te chehˇ ve yawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve law. Liꞈ g'aˇ u aꞈ muˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve hk'e le, peuˬ meuˍ ehˉ kaꞈ le, awˬ hpui hk'aw chehˇ a ve kaꞈ k'awꞈ peꞈ tawˆ la ve kaꞈ, awˬ meuˇ meuˇ peꞈ la leh awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la heh la tuˬ, yawˇ awˬ lawn yawˇ cawˬ ve. Chi pa taw teꞈ chiˉ maˇ te leh taꞈ iˉ chehˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shaˍ hpeˆ dawˇ te a k'o, shaˍ hpiˆ e ve, shaˍ hpeˆ dawˇ te a k'o, shaˍ yaꞈ e ve, chi pa taw teꞈ chiˉ te maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ k'o, taꞈ iˉ chehˇ puiˉ tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ law. Maˇ chehˇ puiˉ leh kanˉ te k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ, maˇ piˇ laˇ mawˬ leh ca law maˇ g'aˇ-o ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ laˇ ve yaˇ miˇ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ paw la taˍ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve. Te ma pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ a ve awˬ yanˇ yawˇ maˇ law. Taꞈ iˉ chehˇ cawˇ ve, taꞈ iˉ maˇ chehˇ leh yawˇ ca k'aoˇ te ve pa taw shoꞈ shaꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Daˍviˆ 17 hk'awꞈ hk'e ve awˬ htaˇ kaꞈ yawˇ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-oˬ, jawˇmawˇ te tuˬ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ leh bawˆ leh Sawˉluꞈ geh maꞈ poˍ g'a te ve, Sawˉluꞈ g'aꞈ tiˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ g'a hpaw toˇ ve, yawˇ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ g'a tuˬ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te maˇ cuˇ caˇ. g'aꞈ yuˬ laˇ ve pa taw hpaw to ve awˬ hk'aw ceh tiˉ te taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ te tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha paˉ awˬ te laˇ ve htaꞈ ceh taꞈ iˉ dawˇ law leh g'a law taˍ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, chi hk'e ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ lawn lehˬ ngaˬ hui law chehˇ maˇ hpehꞈ, g'a tu te ve yoˬ. Law chehˇ k'o lehˬ, kanˉ maˇ hpehꞈ-o ve, Neˍhaˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ liꞈ te leh k'awꞈ la ve Neˍhaˍmiˆ chi awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ gu-a maˇ hpehꞈ, shoꞈ shaꞈ jaˇ ve, Saˍbaˍlaˆ hui Tawˇbiˆ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ leh shoꞈ shaꞈ laˇ ve, yaꞈ meuˇ ca laˇ ve, maˇ kanˉ maˇ hpehꞈ tuˬ te laˇ ve, chi pa taw mvuhˇmiˬ daꞈ la htehˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ htehˇ te-a tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Laˇ venˇ paˆ kuiˬ g'aꞈ ca ve mawˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ ve, chaw teˇ hpaˍ ca te ve, teˇ paˆ k'o laꞈ caˉ g'awˆ leh teˇ paˆ k'o kanˉ te leh awˬ hk'aw leh, paˆ ve laˇ venˇ htaꞈ 52 nyi awˬ hk'aw lo yawˇ te peuˬ g'a ve, yawˇ taꞈ iˉ chehˇ leh maˇ hpehꞈ, taꞈ iˉ chehˇ k'o te maˇ g'a. Chi pa taw taꞈ iˉ maˇ chehˇ cawˇ ve awˬ yanˇ k'o awˬ hk'aw leh, hk'aˬ ma tawˍ ve tsuhˇ ve, hk'aˬ ma nyiˉ ve baˆ ve, hk'aˬ ma haˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ, te g'a ve hk'e te tuˬ loˍ ve law. Lehˬ taꞈ iˉ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, taꞈ iˉ maˇ chehˇ hpehꞈ leh g'a te tuˬ ve, taꞈ iˉ maˇ chehˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ taꞈ iˉ taˇ chehˇ k'oˆ ve, taꞈ iˉ maˇ chehˇ leh nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ Neˍhaˍmiˆ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ lawn lehˬ ngaˬ hui law maˇ hpehꞈ, g'a te ve yoˬ, g'a te yuˬ ve yoˬ, maˇ te yuˬ k'o maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui taꞈ iˉ kaꞈ, taꞈ iˉ kaꞈ chehˇ-a maˇ hpehꞈ, te kaꞈ g'a te leh law kaꞈ g'a law-a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Kanˉ kaꞈ g'a te ve yoˬ, law kaꞈ g'a law-a ve yoˬ. Oˇ ve chi hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Noˉaꞈ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, miˬguiˬ yaˇ chi haiˬ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, nawˬ haw law k'oˍ te, to nuˇ to shaˆ awˬ ceˇ ceh teˇ ceh ca kuiˬ, ngaˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ ve, miˬguiˬ iˉ kaˆ lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ pawˆ tawˆ la leh, miˬguiˬ chi iˉ kaˆ htoꞈ leh hk'a peu-eˬ suh peuˬ tuˬ ve k'o, G'uiˬsha k'oˆ-a ve tawˇ hkawˇ chi ve hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ ve le. Maˇ gaˬ la sheˍ, yaꞈ hk'aˇ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, taꞈ iˉ maˇ chehˇ-a htoꞈ ma g'a te le. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ. 120 hk'awꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh g'a te ve, haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ taꞈ iˉ maˇ chehˇ ve hk'aw g'a te ve hk'e, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha k'oˆ-a ve hk'e biˇ la tuˬ ve kaꞈ yawˇ dawˇ law leh, bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, te kaꞈ te leh law kaꞈ law-a ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ laˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ poˆ tawˆ la leh, miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ ceuˬ le le cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha te teh taˍ ve yoˬ tehꞈ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, teˇ ceuˬ le le ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ ve hk'e, leh ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ law. G'a te ve kanˉ kaꞈ maˇ shuˍ ve hk'e, g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ law. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve taˍ laˬ taˍ chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tehˆ daꞈ nyi tuˬ, eˍ daꞈ nyi tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ law. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi g'a te tuˬ a htoꞈ ma le. Ngaˬ hui a shu yawˇ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh dawˇ nyi leh gu leh te k'ai ve hk'aˬ ma te kaꞈ te, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh ceh k'o hpehꞈ la biˇ la maˇ g'a law. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e awˬ yanˇ gaˬ la k'o hpehꞈ la biˇ la ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ ma coˇ caˇ te kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 3 awˬ hk'aw lo nawˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ leh ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve gu taˍ ve le. Hpehꞈ la tuˬ dawˇ ve laˇ, maˇ hpehꞈ la tuˬ dawˇ ve laˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ laˇ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui chiˇ uiˍ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw aˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh eˍ daꞈ ve maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ sheh caˉ leh ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai-a veuˬ. Law cawˇ ve awˬ yanˇ k'o taꞈ iˉ chehˇ cawˇ ve k'o taꞈ iˉ chehˇ, taꞈ iˉ maˇ chehˇ cawˇ ve k'o kanˉ te, kanˉ k'aꞈ te leh dawˇ kaꞈ dawˇ law cawˇ ve awˬ yanˇ k'o kanˉ k'aꞈ te leh dawˇ law-a k'o awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ biˇ la htaˇ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˬ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gu taˍ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ biˇ la g'a ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve gu kuiˬ gu cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui gu taˍ leh, law taˍ cawˇ ve awˬ yanˇ k'o law puiˉ ve, te cawˇ ve awˬ yanˇ k'o tu te puiˉ ve, te leh dawˇ law taˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi mvuhˇ shawˉ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ ve kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve tawˍ ve tsuhˇ ve ngaˬ hui hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw venˇbaˆ hpehˇ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo beˆ maˍ laˇ tuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a pu a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a daꞈ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve law caˍ laˇ taw laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'a hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, yaˇ teˇ hpaˍ ve liꞈ henˇ ve cuˇ yiˍ ca ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a lawˇ yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.